Lo Invincible, un creador de criaturas ficticias que de igual manera que Trevor Henderson tienen la particularidad de ser monstruosas, así como también tener alguna historia, y aunque esta historia sea muy corta, sigue siendo interesante. Tiene criaturas que han sido bastante relevantes, como el caso de Train Eater, y ya ha sido mencionado en varias ocasiones en este canal, pero ¿alguna vez te has preguntado cuál es el sonido que producen estas entidades? Hoy aquí te presento voces y sonidos de las criaturas de lo Invincible. Comenzamos. Hazardous, traducido como peligroso, no por nada se llama de esta manera. A este individuo le he dedicado un video donde te relato toda su historia, pero básicamente él fue una persona que fue afectada por la potente radiación que emanó la central nuclear en Chernobyl. Durante la explosión en este lugar, Hazardous pasó de ser un humano a ser un mutante verde que merodea dentro de la ciudad en ruinas. Tiene un carácter extremadamente agresivo. Esta criatura muchos ya la conocen, se trata de Train Eater, una criatura que adopta la forma de un tren para capturar a quien suba al tren. Aunque es más que evidente y obvio que no se trata de un tren de apariencia normal, él se camufla tan bien que le es fácil pasar desapercibido. En otro video he mostrado uno de sus sonidos, pero en esta ocasión te mostraré otros de sus registros de audio, que sin duda es escalofriante. De la siguiente criatura muy poco se conoce. De hecho, Stranger Blaze no es un nombre confirmado del todo. Lo que sé de su historia es que un niño se encontraba vagando en un lugar extraño, donde obviamente no debería de estar, así que de repente se encuentra con una criatura de lo más siniestra y demoníaca. Afortunadamente, el niño de alguna manera logró escapar. Chimney Head, o cabeza de chimenea, tal y como su nombre lo indica, tiene la evidente característica de poseer una chimenea como cabeza, pero esto no es nada de una chimenea normal. Esta es más similar a un volcán radioactivo que emana humo y fuertes gases tóxicos. En otro video ya te he mostrado su sonido, pero en esta ocasión te mostraré otra evidencia de audio sobre Chimney Head.